Paris change, mais rien dans ma mélancolie n'a bougé. Palais neuf, échafaudage, bloc, vieux faubourg, tout pour moi devient allégorie, et mes chers souvenirs sont plus lourds que des rocs. Aussi devant ce Louvre, une image m'opprime, je pense à mon grand signe, avec ses gestes fous, comme les exilés, ridicules et sublimes, et rongé d'un désir sans trêve, et plus à vous. Andromaque, les bras d'un grand époux tombé, vil bétail, sous la main du superbe Pyrrhus, vous prenez ton beau vide en extase courbée, veuve d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à la négresse, à mes griffes tisiques, piétinant dans la boue, et cherchant l'œil hagard, les cocotiers absents de la superbe Afrique, derrière la muraille immense de bruyère. Quiconque a perdu ce qui ne se retrouve, jamais, jamais, à ceux qui s'abreuvent de pleurs, et têtent la douleur comme une bonne louve, aux maigres orphelins séchant comme des fleurs. Ainsi, dans la forêt où mon esprit s'exile, un vieux souvenir s'en a plein souffle du corps. Je pense aux matelots oubliés dans une île, aux captifs, aux vaincus.